Qazaqstan Respublikasına kóshiw múnásibeti menen arzan satıp jiberejaq. Videoda ne zatqa kózińiz tússe, eń qımbat zatınan baslap shırpıǵa deyin bul jerdegi hámme zat taslap ketiledi. 22-kishi rayon, 15В degen dom, mına bir kondicioner, televizorı bar ma, basqası, gilemi, mebeli, hámme zatın qosıp taslap ketetuǵın úy. 15В degen dom, úshinshi etaj, úsh xanalı kvartira, 330 million, qaytamız, kelisemiz degen másele ketip atırıptı. Keń balkonı boladı. Bul tárepte asxanası bar, asxanasındaǵı asxana mebel, minekey, gaz plita, xolodilnik, hámmesi qala qoyadı. Úydi satıp alıw ushın, kvartiranı satıp alıw ushın, o, mekteptiń tap qasında eken. 97 kodı menen 562 13 30 hám de 93 kodı menen 614 87 44 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Keń tazalıq buwını hám de bul tárepte úydiń úshinshi bólmesi. Doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Jaqsılap, jaqsılap sawdalasamız, kelisemiz. Hámmege mazalı sawda tileymiz. Ájapaǵa Qazaqstanǵa tezirek kóshiwine kúsh-quwat, sabır tilep qalamız. Bizden uzaqlaspań.